Malam itu hujan deras, dan listrik di rumah Ayu padam. Ia duduk di ruang tamu dengan cahaya lilin, mencoba mengusir sepi dengan membaca buku. Sesekali ia mendengar gemericik air dari luar, tapi mengabaikannya. Namun, ketika suara itu berubah menjadi ketukan pelan di jendela, tubuhnya langsung merinding. Ayu mendekat ke jendela perlahan, berharap itu hanya ranting yang tertiup angin. Tapi saat ia mengintip, seorang pria berdiri di luar dengan pakaian basah kuyup, wajahnya tertutup bayangan. "Tolong, biarkan saya masuk," kata pria itu dengan suara serak. Ayu ragu, tapi rasa iba mengalahkan rasa takutnya. Ia membuka pintu, namun pria itu menghilang begitu saja, hanya menyisakan genangan air di lantai. Ayu buru-buru menutup pintu, napasnya tersengal. Namun sebelum ia kembali ke ruang tamu, ketukan terdengar lagi, kali ini dari dalam rumah. Dengan gemetar, ia menoleh ke arah ruang tamu, dan di sana pria yang sama duduk di sofa, menestap orang senyum lebar. Lilin bertiadam, menyisakan Ayu dalam kegelapan, diiringi suara tas yang mengmain mal.